aallakaatilerparput. Atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut 11, atuagaq siulleq. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Kingullermik qatanngutigiit Masaunakkunniittut tusarpagut. Taavalu imatut atuagaq nangippoq: Tamassa Nivikkannguup inoorsaarutai. Pisarnerput nalujunnaareerparput. Isersimatitsisartuni siullerniikkatta qanoq pisarsimanerput atuallaannarniarsiuk, piumasut piumallerlutillu imminnut kuisisarniarlit. Qallersukkanik nalinginnaalluinnartunik nerisimallutik kaffimik, tiimik imeruersaatinillu allanik Masauna inoorsaarpoq. Angajoqqaarsuagut Angerla Angerlasinalu nunaqarfigisaminnik nunannaaqisut. Eqqaamanarporli peroriartornitsinni pilerisaariuartartut nunatta ilaanik allanik takusassarsioqqusarluta. Tassami uku Alummiumut eqqaanartartut Pamialimmiuupput, Pamialimmiuissorlutik. Sumut nikitsiarunik iikasik angerlarsilissapput. Peqqissunnguaq ilasivoq. Taamaariaramik tamatta kajungersuseqalersissimavaatigut nunatta ilaanut allanut pissutissaqartumimmi takuniaanissamut. Peqqissunnguaq nipangertorlu Masauna oqaloqqilerpoq akornusiallanneqarnini akornutaatinngilluinnarlugu. Taamaattumillu taamani periarfissaqarnerusimasoq angutinit nukarlersarput. Anguteq pileritsassimavoq ullumikkutoorlugu Ittoqqortoormiunut nuunniarluni misiliinnarlugugooq. Sunaaffali pissamik. Tassa nalunaarfigereerpassi qanoq pisoqarsimaneranik, eqqaaniaallutalu katersoqatigeereersimavugut. Taamanilu aalajangernerput malillugu allattugarisimasai uannut nassiunneqarsimasut misissoqqaarsimavakka. Paasivaralu soqutiginartorpassuarnik ilaatigullu allaat tupinnartunik naapitaqartarsimasoq. Taamaattumik uanga misigisalersaarnissaraluannut taarsiullugu anguteq oqaluttuartissavarput. Akunnattuutsiariarlunilu nangippoq. Kisianni arlaqassapput angutip isikkuanik qanorisusianillu nalullutilluunniit eqqaamalluanngitsut. Taamaattumik Peqqissunnguaq qinnuigisimavara angutip takusassartai eqqartulaaqqullugit. Peqqissunnguaq nangaajallanngilaq. Anguteruna inuk mikisoq, tassami uatsinnut allanut naleqqiullugu mikinerusoq. Sillakummallaavoq qajannaappasissoq. Qungasimi nikitsoq, kiinaa silittoq. Oqartartunukua kikkunninngooq ilalisarnerpoq. Qingaqarpoq saattukujuumik toqqingajattumik, sumit nanerneqarsimasutut ajorinngorsimasuusaq, pissusissavissani atisimanagu. Isai akuttujaarput, asulu uatsitut qarnarivinnatik. Qaneqqortuvoq aajunali nerrersoorsuunani. Kigutigilluinnarpoq nerisassanik sunilluunniit artugaqarani. Qungutsarissuuvoq. Pualasuujunngikkaluarlunilu nerinnarnini pillugu qungujukkaangami eqiisa tunuatungaaniit uluai timaatitsiarlugit ammut qungasiata tungaanut atasunik marlunnik imulloqalersarpoq. Uanga ima oqaatigisartakkannik: Saamanermik pigisaqarnerup ersiutai. Tassa anguteq qatanngutigigaluarlugu eqqortumilli taamatut qanoq issusilerumavara. Saamalluinnartuuvoq. Taamaassusialu immikkut oqalualaassartaqaraluartoq maanna qimaannassavara. Peqqissunnguup taamatut eqqortumik qanorissusilinera nangillugu uppernarsartariaqanngikkaluartorlu saamassusianut takussutissamik uangattaaq oqaluttuassaqaraluarpunga. Ataatatta Angerlap piniartaleqqaarmat misigisaanik oqaluttuarisaanillu. Kisianni aamma uanga taanna qimaannarpara. Soorluli oqartunga. Allattuisarsimavoq tappavani misigisaminik, misigisami ilaannik. Taakkualu ilaat ataaseq qaqutigoortuuvoq. Pisimasulersaarutaa taanna allanit salliutippara. Taamaattumik angutinit nukarlersarput Anguteq oqaluttuartilerpara allattugarisimasai malillugit. Imaapporlu: Ukialerpugut qanganit sikorsuaqarnerusutut illuta. Taamaattumilluaasiit nannuttarnissaq qularnerani. Sunaaffali ukiariaq taanna nannut uannit naammattooruminaassimapput. Aamakkua allat akuttunerusumik akulikinnerusumilluunniit nannullattaaginnartut. Taamaariarmat aalajangerpunga juullereersimalerpat qaamaneq sivitsornerulaarpat kujammut Kangikajiip tungaanut nannunniariartorniarlunga. Qaammat imissilluni sarfarissinera qaangiussiisinnarlugu qaangiummat aallarpunga marlunnik sinittariarniarlunga. Sinaava timaatigaarlugu ingerlagama tumisisaraluarlunga asulu tamarmik nutaajunngitsut. Taamaariarmat ingerlaannangajallunga akianut pivunga Ilulissap angisuup killinganut unillunga. Ulloq allaaqqikkami ualiartornera ilutigalugu qilak qalipperiartorsimavoq kisianni aarlerinanngitsumik. Qimmikka qamutinni peernagit qamutima qaannut tuperpunga tassanilu unnussilerlunga. Neqiliorama kaffiliorlungalu inuulluataalerpunga. Oqortorsuarnillumi atisaqarama suna qiianartussaq. Taqqamali issivissortukasiugaluarpoq 30 inorunarnagit. Takugaluarussinga nanuuteqqiaraluarpassinga nannumik qulitsaqarama nannunik qarleqarlunga nannunillu kameruaqarlunga. Ilorrisaarnermit ilanngallatsialeraluarnerama. Qimmikka qiloriarpallattut tupallunga anipallakkaluarama malunnartorsinngilanga. Qimmimali ilaat anoraannguup tungaanut narajortortalersimapput. Kangerlussuup iluata tungaanit suujataanngualersimavoq qilallu qalippernerusimalluni. Taamaanniarnanga uninngaffigalu aamma taama pitsaatigisoq misigaanga aarleritsamisaalerlunga. Nalunngilara Kangerlussuup taassuma paavata sikua ilaanneeriarluni sarfamit imarortartoq akuttusuumik, immaqa sarfaq sakkortulluinnallaraangat. Tupinnanngitsumimmi sarfartoorsuusimassaaq naak sikut tulakkiartortut avalakkiartortulluunniit isiginerisigut malunnartumik sukkaneruneq ajortut. Malunnanngitsumilli sarfaq sakkortusarsimassaaq kangerluup qinngortoqisup taassuma ilusia sarfartunissamut pissutissaqartitsimmat. Tassa paamigut imannarsuunngikkaluartumik qooriarneqarluni. Aamma Kangerlussuaq taanna sikorsuarnik sikugajuppoq, tassa issusoorsuarnik. Kangerluullu iluata tungaanit anorlertarnera sakkukittagaarami imarortitsisartumik oqaatigineq ajornarpoq. Tusaamavara mianersorfigisariaqartoq, taamaattumillu taamani tiffasissukkoorpunga aammalu akiata qanitarluinnaani unnuillunga. Ataasiunngitsumik tusarsimagakku taamaaliorneq aarlerinartoqarneq ajortoq. Uangalumi nammineq piniartutut taamatut misigisaqarpunga. Utaqqillugu aarimmi taamaalluni qaammariartornermit isersilaaleriarmat aallarpunga ilummut. Suli taqqamannga anorlilaarmat unnuaammat qiloriartarnerat narajortortarnerallu pasinaarumallugu. Aalajangersimavunga ulloq taanna Kangerlussuaq taanna ilummukarfigisinnarlugu akimullu ingerlavigisinnarlugu Kangikajimmut unnuiartorniarlunga. Ingerlammersorlunga qaammariartorusaartoq ajornaqaarmi qimmikka akumut pullutillu atuallaagamik. Sammivissiorniarlugit unissammersorlugit unittut periallarakkit pingajoqqat tumaat. Sunaaffa silammukarnerit killormut atuallakkaluaraat. Pasitsallungalu taakkuusinnaasut unnuaammat naamajuminartorsiarititsigagaat. Tamassa ungasiartumut qinerfeqalerpoq. Sammivigisimasaatali tungaanut qinngusersaaraluarama takusaqanngilanga. Ilami aamma sikkussanik iluliaqarnermik qinerluarfiunnginnami. Peqqissimilerpunga soormitaavami qaannisarsimannginnama. Aajukua nannut pingajoqqat tumaat unnuaammat tamaanaqqussimasut. Nannunniarlunga aallarsimavunga. Kisianni uumasut tamakku qasunermik sianigisaqarsimannginnamik ungasissumut pereersimassapput. Sinaata avataani sikorsuarnut avalereersimanngikkunik. Aammali sinaava atuataarsinnaavaat. Isumassaaleqeqalunga uninngammersoraluarlunga pileritsannera ajugaavoq. Qimmikka sanguteriarlugit tumit atuallappakka oqqummut aallarlunga. Qimmerissukasiugama sukkaanngeqaanga uangaanngitsumillu qimmikka useqanngillat. Suli ilimasunngikkaluarlunga iluliangaatsiaq qaarajuttoq saneqqutileriarakku unippunga. Qaqillungalu qinngusersaaraluarama aamma taamak. Taamaakkaluartoq pileritsakkiartuinnarpunga. Nannut taakku qanilliartussavakka, sinaata avataanut pereersimanngippata. Anorsaannguaq qatsorsimavoq. Isumaqaraluarama oqqummukarama malugisimajunnaannarsimallugu. Qatsorsimavoq taamaaligamilu suli aarlerinarunnaarnerulluni. Massami taama isigiinnarlugu aarlerinarsimanngitsoq. Nannut amersui aningaasamik nalilissuit neqersuilu mamartorsuit takorlooriartuinnarpakka. Qanorlumi aasiit nuannertigissasoq nannussimasorsuulluni tikikkaanni. Taamaattumik tumit avammukartut atuallaqqippakka sangujartuaarlutik Kangerlussuup taassuma qeqqata tungaanut sammiartuinnartut. Naleqqerlugu iluliaaloqarnermik suli qinerfilunnerusumut. Tassami uku uumasut tamakku aamma iluliarsiorajuttut, Ilulissat killingini allulerisaramik. Ilaliaasiit qasujaassimapput. Aamanna ilaatigut maasarnaraluartoq sumik unikaallassimanngilluinnarput. Sulili sinaava ungasippoq. Iluliaq angilaartoq saamiatungikkut qanilliartulerpara. Aalajangerpungalu tassani nasissinnarlunga takunngikkukkit taamaatiinnassagunarlugit allamullu sangussallunga. Naatsorsuutigilluinnarparami qutsinnerulaartumut piguma sikup sinaava takusinnaalissallugu. Qaqillungalu portunerali majuarfigiumasara tikinnaguluunniit annilaajummerujussuarpunga. Aajunami sinaava tikingajalluinnarsimavara. Sunaaffa sinerpiaa ipuffiusarsimanermit portutsissimasoq. Taamalu sukkut sinaaqarnera takulertornarunnaarluni. Annilaajummernerali pissutissaqanngilaq. Pissutissaqanngitsuusaarpoq. Qinngutiga sangujartorterusaarlugu taqqavani kitaamiutoorlugu avani Ilulissat ungasiartut marluk akornanni ilisarnannguaqaaq nanoruna. Nuannaajummernerali qaangiutilertorpoq. Sinaavata taqqassuma tungaani kangerliumanerusup kitaaniippoq. Aqqutissaanik assinngikkukku qimaalerpat inortussavara. Isigiinnarnerli ajornaqaaq. Qimmikka sinaavata tungaanut aallartippakka, tassalu sivitsunngitsoq erserlugu. Immaqa pingajoqqat taakku ilaat. Sunaaffali sinaavata immap tungaanut aallartareersimavoq qimaanngikkaluarluni. Misiliinnarlugu marlunnik qimmeerfigigaluarakku aarimmi tassa inortorpara. Sikup allanngorneranik malunnartoqanngilaq. Sinaavalu qimatsersinnarlugu kingumut taavunga, kitaamiutut taqqavunga kangikajiip tungaanut aallarpunga. Ingerlammersutsiarlunga qimmikka tupattutut aallarujussuarput, uumasuusinnaasumilli malugisaqanngilanga. Arraangaa, Ila ukorsiiaa. Aajuna uisaalersunga. Siku tamaanaannakkut malunnanngitsumik quppaqarsimalluni imaluunniit sumik pissuteqarnersumik aatsaat qupisimalluni taavaana ikaarneq ajornarsisoq. Aajinnga, aajinnga illuatungaa. Suut nalaatsuutit ataatsikkooraajukkamik aamma tassa anorlilerpoq taqqamannga timitsinnit. Sarfaannarmit avammukaanneqaqqunanga aamma tassa aamma kaamisaariniartumik. Uisaavunga. Tamanna paasigakku eqqarsaatit saqqummerartut amerlaruttormata oqaasertassaqartinngilakka. Taamaattumik taakku qulaatiinnarpakka. Inuuneq ilaanni taamatut ingerlasarpoq. Atugarliuutit imaluunniit ajoqutaasinnaasut qaleriiaalersarlutik. Uannut taamaalivoq niggillaqqunniarinni nunasarnilermat. Uagut kitaani taasisarnerput atuinnarlugu. Taamalu sikut avalassaariartuinnarlutik. Siku najugara angisoorsuuvoq, kisianni nalunngilara avataata malingisa imaaliallaannaq aserortersinnaagaat mikisuarannguanngorlugu. Taamanilu paasilluarnarpoq inuup qanoq nunamiutaalluinnartigissusia. Ila nunamut noqqaanaraluaqaaq. Sikorsuaq najugara avammukaaterusaartuarneqarpoq, taamaallugillu erserpakka sikorsuaminersuit annertunngitsut. Qanoq ilillunga tiguniassallugu nalugaluarlunga puisimik nuisoqarnissaanik qinerlualerpunga. Pinngortitarsuup ingerlanerata naakkiginngippanga paasivara maani avataaniikkallassallunga, qanoq sivisutigisasumik soorunami nalusannik. Samungarsuaq avammukaanneqannginninni nerrajaaqqunaraluaqaaq. Anorimik taassuminnga sikut nunamut qanilliartortarmata. Ippassarli qilak qalipaqalersimasoq issutsikkiartuinnarsimariarmat erngerluni taarsivoq. Sualoqaaq sumik sumilluunniit pisoqarnissaanik naalarullannassusia. Avatinni qanoq pisoqarneranik paasisimasaaruppunga. Sikorsuaminersuaq najugara nanoqaleratarsinnaavoq, qimmimali arajutsissagunanngilaat. Qamutinni issiaannarsinnaannginnama pisoqattaarusaaginnarsinnaannginnamaluunniit inigisannit tiffarneruvunga. Siku ilanngartilissagaluarpat siniminit ilanngartilersussaammat. Tiffaamillungalu qamutinnut tupersinnarlunga qimmikka agguataarlugit qamumma avataatungaannaanut pituttorpakka. Sammiviit arlaannilluunniit sumit tikinneqassagaluaruma arajutsisussaajunnaarlugit. Nalunaaqutaqannginnama naluara, unnuanngorluarunarporli. Alaatsinaakkaluarama isikka kuuttuinnanngormata taamaatippunga tupinnullu iserlunga. Eqqarsaatikkalu ilungersoqisut ilungersoqalungattaaq qasukkaamitinniarsaalerpakka. Iluatsitsilaarunarpungalu. Pinngortitarsuup qanoq atugaqartitsiumaneranut tunniulluinnarpunga. Guutilu pinngortitsisuummat tamanna isumaqarpoq Guutimut tunniulluinnartunga. Timigali pisinnaalluarmat aalajangersimavugattaaq periarfissaasinnaasumik naammattuuiguma taamatut ilungersortigiumaarlunga. Taamaaleriarama sinilersimavunga. Qanoq sivisutigisumik sinissimanerlunga iterlunga isaanneriallarama qannilersimasoq. Taamaakkamilu ingalluni taarluinnarluni. Naak nittaallat qaqorsiallattaraluartut. Sivisunngitsumik sinissimagunarpunga. Qaammarsiiniaraluarlugu qaammarneq ajulermat. Tamassa imaq taamalu qanitsigalugu suami ersippa. Nittaallat akulikilluinnaraangata aangangajattarluniluunniit. Aa, puisaanerluni. Soorlu nittaallat akornisigut qernaallattumik takusunga. Aallaasiga naaligaralu tigoriarlugit aatsaat aallarniassasunga ajornaqaarmi sinaavata killerpiangajannguatigut nuigami. Una puisinnguaq innerarsuartoq. Nittaalaqisoq aallaavara ungasissusia missiliorluarlugu umerakku. Qimmikka uangalumi inuussutissaqarlualerpugut. Sila ajorpoq, nittaakkunnaarneq ajulerpoq. Naluara suup tungaaniilerlunga. Sila eqeersimananngeruttormat aamma sinngusalersimavunga. Tupera pisorpallammat aatsaat. Anorlernerulersimavoq, sammivissinerli saperpara. Nittaalartalersuugamili nerrajaajussaaq kingumut taarsiartulerpoq. Unnuaq tullissaq qanorissavami? Avataatunginni nuissat qernariit ersillatsiarput, naatsorsorparalu tasanna imaassasoq. Narrajaarunilu katsornakkut sikorsuanissaaq. Nunallu tungaanut ingerlagajupput. Ersiiminiassasoq. Kisianni avasilligunarpunga. Taaqimmalli qaammallu kinguariartulerluni nunamik ilisarnavianngilanga taamalu sumiissusersisinnaananga. Anori sakkortusiartuinnarpoq maliarsunnerilu sikumut nipiliortorujussuanngorlutik. Inigisarali issoqimmat anorip malingisa artorpaat. Nittaalarsuaq ungavaamitsiartarlunilu tikiuteqqittarpoq. Suli anori sakkortusiartorpoq. Ila arraa. Siku najugaqarfigisara qupigunarpoq. Upperiumanngilara. Kisianni tassa ilumoorpoq. Qularnanngitsumik quppaqareersimalluni anorlerneranit qupparmigut ilanngarpoq. Taavaana ikertusingaalereersoq. Erngerlugulu paasivara avinnerani mikinerusumiillunga. Ilaa aa. Uernaasalersimagaluarlunga eqeerpunga, soorluunniit anorliinnaleqigaa nittaalinnartorsuullunilu. Aajuna nalunnginniarlugu taama silarlulikasikkuni ulloq ataasiinnaanavianngitsoq. Ila eqqama qanittuma qanorinnera paasitsiarusukkaluaqaara. Qimmikka aallarusuunaraluarput. Issuttoriarlutik nilliumisarput. Taamaatsiartoq imaluunniit taamaammersornerpoq. Nipimik tusalerpunga. Sikut imminnut akimmigarpalullutik nipiliornerat. Ivusoqalersimavoq. Immaqaluunniit nunamut akimmigarpaluttut. Ila takusaqarniarlunga tarrup nittaallallu ataanni isikka assorortikkaluaqaakka. Unnuaq imaluunniit taarsisimanera qanoq pisimanerlunga sivikinaarpara. Misigilerpara taarsuaq isortikkiartulersoq. Naleqqerlugu nittaalaq ungavariartortutut ilivoq. Aarimmi. Qaa aammalu, aammalu, erseriartorniarli. Naak nuna. Kissaatiga siulleq eqqortippoq. Tulliali naamik. Tamarmik nakooqatigiikkaluarput. Takusamali nuannaalersinngilaannga. Eqqara tamarmi sikorsuanissimavoq. Kisianni atasuinnaanngillat. Imarnersamik ilaatigut siku arsimasunik sikulissanilluunniit akunneqartarput. Ivunerit ilaat portusoorsuanngorsimapput nasiffissaqqillutik. Siku uninngaffigisara saneraasalu ilaatigut suatungaaniussanersoq aamma ivunertaqarpoq. Aallaasiga tigoriarlugu taakkunnarpunga. Asuaat nittaalarluarsimasoq. Maasaqqarnermit sivisunaarpara. Portunerinut qaqigama illuatungaanni nannup tumai kisiisa isigaakka. Nutaajugunarput erseqqippummi. Nittaakkunnaarnerup qaammarneratalu sumiilersimaninnik paasitippaannga. Kisianni sumik nunaasinnaasumik takusaqanngilanga. Qilaalli imaluunniit nuissat qaamanerusut aajukua. Taartuinnarsuillu aajukua. Naatsorsuutigilluinnarpara qaamanerusut nalaat nunap tungerissagaa, taarnerusullu nalaat imaannarsuup tungerissallugu. Samungarsuaq avasillisimagaluarpunga imaannarsuarmut Islandip tungaanut. Qanittoralu takoriarakku qanoq ittuusoq erniinnaq uterpunga piareersariarlungalu timmuussangatitannut aallarlunga. Aputaata ingerlaqqartippaanga igunerillu akulikimmata kiagukkiartulerpunga. Niusaqattaarlungalu qimmima pituutaannik naatigussaarsiniarnermik. Aammalumi immaqa pissangarujussuarnermik qaammarsimatsiarneralu atorluarusunnermik ingerlaniapiloornermik. Qaqugu ajorsillunga unissagaluarnerlunga ingerlanerma qiimmaammisartilluarpaanga neriullualersillungalu. Igunernillu qarsussilernerit tamaasa siuninni ungatinni nunamik takussagavunga. Kisianni naamik. Nunaasinnaasumillu malunnartorsinanga kiisaasiit tamassa taarsiartulerpoq. Qaamalaarneralu atortariaqarpara sikumik anginerusumik naammattuugassarsiorlunga. Maannarpiaq aqqutigisartakkakka anginngitsuinnaapput, imaroortilissagaluarpat qerrusimanngitsullu avissaartitilerpata najussallugit tupeqarfigissallugillu piuminanngitsut. Ingerlammersoqaanga. Tiffangaatsiarunarpunga. Ila immaqami ivusaqattaarnerit tamakku nunamut ataannartut. Nunamut akimmisimasut. Taaq soqutigiunnaarlugu ingerlaniartariaqarpunga. Qujanartumik qimmikka pitsaaqaat. Taarsivoq, isikkali sungiusilertorsimammata nalunartuunganngilanga. Kisiannili qaamagaluarpat qularnanngitsumik aqqutigisinnaanngisaraluakkut ingerlalersimavunga. Ivunerit atasuinnaat sikumik sivisulaarfiusussamik iluitsukaartaqanngitsut. Taakkulu qangali qangaliusimasoq ivunerusimapput. Nalunanngitsumik imminnut qerrulluarsimanngipput. Kisianni kiagunnaqaat. Aammami sivisunaarfigilerakkit. Taamaalluguli siuninni isorsinneqalerpoq. Malitsiinnangajallugulu tikillugulu aqqarfigaara sikuliaq. Ilimaginngisarluinnannik asulu annertugunartoq. Herngerlugit naakkiara tooralu tiguakka, tooriartalerlungalu. Qimmima maleriaraluaraannga unitsippakka. Qimusserlunga avalassaarfiginnginnerani ikungangaatsiaq tooriartarniarallarpara, qanoq assigiinngitsiginera takuniarlugu. Qimmikka susummik taava? Qiammiartuusarpalupput. Sikuliaq ajunngilaq, nakkarnanngilaq. Qujanaqaaq, imaallaat qamutini issiammersutsiarsinnaalerpunga. Qimmikka aallartippakka aatsaannguaq sammivigisara allanngornagu. Taamaattoq sikuliaq ingerlalluarnartorsuunngilaq, sikuliaagami qaava masalluni kanersimallunilu. Masannera qerisimagaluaruni kaneqaraliarluni ingerlalluarnakuluttuussagaluarpoq. Ajorinngilara ingerlalluarnanngikkaluarmat navianartoqariataarsinnaanera pillugu. Ilaatigut qaqornerseraalerpoq, tassalu sikup issuneruneranut takussutissaasut. Taava qimmikka aallartippakka aallarsarlugillu. Useqannginnama artunngilaannga Aatsaannguarnit ingerlalluarnerulerput. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut aqqarnat, atuagaq siulleq, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.